Seh man kerina perpulungen kekelengen kami. I bas minggu enda alu semangat si ibereken Tuhan, ula kita lit si tading-tading, si ikuti kegiaten i bas inganta masing-masing, terlebih-lebih ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Gelah radu ras kal kita kerina ipersingeti Dibata, iajari Dibata, sada tujunta, sada pemahamenta i bas kita ngaloken ras makeken kata enda. Jadi kekelengen kami i bas paksa enda alu dem pengarapen man Dibata, si pindo tetap gegeh gelah erlayas kata enda nerangi kerina kegeluhenta. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, nuriken kebenaren kataNdu. Atanken kerina kami anak-anakNdu, lako erbelas ras ngerenungken ras ndalanken sura-suraNdu i bas geluh kami. I bas Kristus enda pertoton ras pengarapen kami. Amin. Perpulungen kekelengen kami, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, 1 Kronika pasal 23 ayat 24 seh ku bas ayat 32, iogeken kami kata enda man banta kerina. Bagenda katana, enda me kesusuren Lewi rikutken terpuk ras keluargana. Tep-tep kalak Lewi enggo isuratken rikutken gelarna. Tep-tep si nursur menaken umur 20 tahun ntah lebih, itetapken erdahin i Rumah Pertoton Tuhan. Nina Daud, Tuhan Dibata Israel enggo mereken man bangsaNa dame ras keamanen, janah ia jine tetap ringan i Jerusalem rasa lalap. E maka lanai perlu kalak Lewi maba Kemah Perjumpan Tuhan ras barang-barang si ipake i bas persembahen. I bas pemerentahen Daud si perpudina maka kerina kalak Lewi isuratken erdahin kenca umurna 20 tahun ku das. Jenari tetap erdahin bagi si tersena enda, nampati kesusuren Harun i bas persembahen i bas Rumah Pertoton, mpekena-kena kesain ras bilik-bilik Rumah Pertoton, njagai gelah badia tiap barang-barang si badia. Nikapken persembahen-persembahen pangan man Dibata, nikapken tepung si ipergunaken guna persembahen-persembahen, nikapken cimpa si la itama ragi, persembahen si ipanggang, ras nikapken tepung si iaduk ras minak saitun dingen sukat-sukat ras timbangen. Janah ertoto ras muji Tuhan tiap erpagi-pagi ras karaben. Janah sanga persembahen man Tuhan itutung i bas wari Sabat, i bas wari raya bulan baru ras wari-wari raya si deban, ibahan peraturen si netapken teremna kalak Lewi guna ndahiken dahin enda i bas kerina paksa-paksa. Kalak enda itetapken pekena-kena Kemah Perjumpan Tuhan ras Rumah Pertoton nampati senina-seninana kesusuren Harun i bas rumah persembahen. Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas i bas kita ngerenungken Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabuta. Syalom ras mejuah-juah, salam damai sejahtera man kerina perpulungen kekelengen kami. Uga beritandu nande bapa turang ras senina, mbelin pengarapen kami, kai pe si terjadi i bas geluhta, i bas lit denga ketedehen ateta lako banci ngaloken ras ngorati Kata Dibata, enda jadi sada penambah gegehta, lako banci sidalanken sipayo erpalasken kai si iarapken Dibata i bas kegeluhenta kerina. Kita nggeluh sebagai anak-anak Tuhan. Tentuna melala aspek kegeluhenta, lako banci kita ididik, iajar, lako banci kita nggejapken kekelengen Tuhan si nemani kegeluhenta. Salah sada wujud lako banci mengubah karakterta, mengubah pola pikirta, perbahanenta, caranta ngerana, ketika kita diperhadapkan pertemuan kita dengan Tuhan, i bas kita ngikuti ibadah-ibadah si lit i tengah-tengah gerejanta. Jadi adi sievaluasi i bas kegeluhenta, uga nanamna, kenca kam mulih ngikuti ibadah-ibadah, tah pe kebaktin-kebaktin i tengah-tengah gerejanta. Adi silakoken survei tengah-tengah gerejanta deh kam, melala nge erbagena nanamna si ituriken perpulungen e. Lit deba ku kai pe ndai labo kueteh. Kubegi pe lang kai si ngerana ndai, si khotbah ndai, la begi sorana. Lit deba ngatakensa sendah gejek kal bas kebaktin, melala kal kalak er-HP-HP, melala kal kalak si kusik-kusik. Rende kalak, ia cerita, ertoto kalak, ia la ertoto, main HP dahinna, melala terjadi bage i tengah-tengah kebaktin tah pe ibadahta. Guna si e me, rikutken kecibal ras realita si terjadi, mari kita tetap enda ipersingeti arah Kata Dibata si menjadi bahan renungan i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Salah sadana erpalasken temanta minggu enda emkapen, Aron si erdahin i bas rumah pertoton. Kekelengen kami kerina, kai si iogeken kami ndai erpalasken 1 Kronika pasal 23 ayat 24 seh 32 enda, i jenda teridah si menggambarken uga karakteristik Daud amin pe ia labo si majekken rumah pertoton e, tapi konsep rancangan untuk rumah pertoton e rikutken si erdahinna kerina enggo lit i bas rancangen Daud. Enda ilakokenna erkiteken kai? Erkiteken Daud enda me sekalak raja si mbere dirina, mbere kegeluhenna, guna kiniulin bangsa si ipimpinna. Kiniulin bangsa si ipimpinna enda kekelengen kami, la terjeng rancangen Daud uga makana sikap kerina perdalanen kegeluhen kalak Israel, sikap pendahinna, dame pusuhna ras kegeluhenna, tapi salah satu adalah pembangunan spiritualitas i bas kegeluhen bangsa enda. Sebab kai pe si ilakoken Daud, Daud sadar bahwa penting sekali i bas kegeluhen bangsa Israel, gelah bangsa enda mpermuliaken Tuhan i bas kegeluhenna, ras pe teridah enda i bas kepedulian Daud majekken rumah pertoton. Seh maka i bas ia ersukuten nandangi Dibata i bas ia ngaturken bangsa enda, tentu ia memiliki kerinduan yang dalam untuk maba bangsa Israel tetap nggeluh ras erkemalangen man Tuhan. Salah sada ingan si ipesikap, si ibutuhken bangsa enda emkapen tempat beribadah, tempat perjumpaan ras Dibata si nyaman ras kondusif, si kin enda ijadiken sebagai tempat pendidiken i bas kegeluhen bangsa Israel i bas mengenal Tuhan lebih dalam lagi i bas kegeluhenna. E maka i jenda, i bas pasal 23 enda secara menyeluruh, uga makana kenca pagi pantek rumah pertoton e, la banci lang kerina si erdahin i bas rumah pertoton e sangat menentukan sekali keberlangsungan rumah pertoton e, ras kalak si reh ku bas rumah pertoton e pe bermakna dan memberi efek si cukup mbelin nandangi si ndahikensa ras pe si reh ku bas rumah pertoton e. E maka i jenda, si pertama ilakoken Daud emkapen mensensus, mulai daripada usia 30 tahun ku datas, enda banci sioge i bas Bilangen pasal 4 ayat 1 seh 3. Si kin enda jumlahna lit enda 38.000 kalak Lewi si banci ipekerjaken i bas rumah pertoton. Tapi seiring dengan berjalannya waktu, kerina enda tetap membutuhkan merekrut melala jelma lako banci ilibatken i bas ndahiken dahin i bas rumah pertoton e. E maka berubah sedikit, la terjeng mulai umur 30 tahun ke atas, tapi i bas perikopta enda mulai dari usia 20 tahun ke atas. Si kin enda dari perekrutan ntah pe enggo isensus usia si 20 tahun ku datas, melala enda banci ipakeken guna membere diri, melibatken diri, erdahin, nampati Harun ras kerina kalak Lewi banci bekerja sama i bas rumah pertoton e pagi, gelah banci ngaturken kerina si iperluken i bas erdahin i bas rumah pertoton e, tepat sasaran, tepat guna, seh maka ermulia Dibata i bas dahin-dahin si ilakoken i bas rumah pertoton enda. Jadi kai dahin e? Dahin-dahin si enggo iaturken i bas rumah pertoton e banci sioge mulai i bas ayat 28 nari seh ku bas ayat 32 i bas bahanta enda. Enda siidah mulai i bas nampati kesusuren Harun, i bas persembahen rumah pertoton, mpekena kesain ras bilik rumah pertoton, njaga kebadian kerina barang-barang rumah pertoton, nikapken persembahen pangan man Dibata bage pe persembahen si debanna, ertoto ras muji Dibata erpagi-pagi ras karaben, mpersembahken persembahen tutungen tupung wari raya. Enda kerina dahin-dahin si enggo itetapken i bas ndahiken i bas kerina paksa-paksa e. Enggo lit kerina dahinna. Artina job description setiap kalak si enggo ipilih e enggo terarah, tersusun rapi. Tading pelaksanana nari, tading eksekusi nari nge enda, gelah banci ilakoken enda alu payo. Jadi Daud sebagai konseptor i jenda enggo cukup mejile kal kerina i konsepna. Tinggal lagi i bas pelaksananna, uga enda perlu ditinjau ulang, perlu itutusi, perlu ipersiapken alu matang. Sebab enggo pe ipersikap kerina alu matang, lit denga lalap si jumpai kesalahan, apalagi la ipesikap. Tentu enda adi la ersikap semakin kacau. Adi kacau perbahanenta, pelayanenta, tentu ulihna pe la mehuli. Sikap pe siban lit denga lalap si kurangna, apalagi la sikap, tentu kekurangan itu semakin banyak. Persikapen si erdahin i bas rumah pertoton enda meminimalisir kesalahan. Sebab adi sempurna kal ateta dahndu lalap nge milik Tuhan kesempurnan me bage. Jadi perlu me kita erlajar arah kata enda, gelah pelayanan i tengah-tengah gerejanta pe alu erbage-bage dahin pelayanan si iaturken i bas ndahiken tri tugas gereja e, baik i bas persekutuan, pelayanan, kesaksin, gelah tepat sasaranna kerina, gelah ula bage-bage saja, perlu kita ersikap. Perlu kita mediate, sebab dahin si ilakoken kita enda labo dahin manusia, tapi dahin Dibata. Adi dahin Dibata si ndahiken kita, la banci kita la ersikap. Harus ersikap. Gelah ketika kalak reh ku bas perjumpanta i bas ibadah-ibadah, ntah kebaktin-kebaktin e, ernanam dingen erluah kalak mulih. Luahna kai? Semakin mengenal Tuhan ia, semakin hidup di dalam Tuhan, semakin bersukacita ia karena dalam pujian penyembahan e ergejap kel akapna menyentuh hati yang paling dalam ketika dia datang beribadah kepada Tuhan. Jadi ula ban perpulungen e arah la ersikap, seh maka perpulungen e jungut-jungut bagem kira-kira si erdahin i bas rumah pertoton e. Perpulungen e pe perlu ersikap, ula reh ku gereja hanya rutinitas, ncidahken ayo ngenca kita, tapi cidahkenlah ketedehen ateta man Dibata. E maka adi reh ku gereja, adina kin kita reh njumpai Tuhan, tadingken ula lebe kita erhape-hape. Kundul bas gereja memuji Tuhan, adi kita memuji Tuhan, memuji Tuhanlah. Kalau kita berdoa, ya berdoalah. Kalau kita mendengar firman, pasang telinga, buka hati kita untuk menerima lawatan firman Tuhan. Ula siban ka dahinta. Alu bage, si erdahin rumah pertoton, si reh ku bas rumah pertoton, pesikap dirita, karena yang kita persembahkan datang ku bas rumah pertoton e, diri kita seutuhnya untuk bertemu dengan Tuhan dalam pujian dan firman-Nya, dalam persekutuan kita. Jadi alu bage perpulungen kekelengen kami, i bas kita ngorati kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda, sama-sama ipesikap kal kita kerina, baik serayan bage pe perpulungen, sebab kita kerina sama-sama mempersiapkan diri kita memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Alu bage, i bas kebaktin-kebaktin ataupun ibadah-ibadah kita, sijadikenlah e sada momen si penting i bas kegeluhenta. Kita mengenal Tuhan lebih dalam, kita hidup dalam kasih Tuhan lebih dalam lagi yang kita rasakan i bas kegeluhenta kerina. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, e maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, lit dua si menjadi diskusinta. Ogeken kami si pemena, rikutken bahan renungenta, ibadah kai saja nge si megati ilakoken i bas perpulungenta. Ia, adi ibadah-ibadah melala. Ibadah ucapan syukurlah, ibadah enda mengenang kepergin kekelengenta si enggo lawes nadingken kita, melala situhuna ibadah-ibadah si ilakoken kita. Janah adi si evaluasi nina, kuga nge perdalanenna, erbage-bage pasti. Lit deba memang kusyuk sekali. Lit deba, ia, kai pe la begi, ergimbur, gejek, ia, melas, sonna la jelas ras si debanna. Si erdahinna pe salah-salah melaskenca. perpulungen e ketika lit khotbah er-HP kerina, nungkuk kerina ngenen ku HP-na, e melala kang erbagena bage. Tapi kai pe si terjadi penungkunen nomor sada enda, mengevaluasi diri kita. Ibadah itu adalah ketika kita merasakan kehadiran Tuhan di dalam persekutuan, ketika kita memuji Tuhan, ngaloken kata Dibata, tangkas terang kal man banta, keleng ate Dibata e tetap negu-negu kita ras pe memenangken jiwata. Nomor dua, enggo nge lit tim ibadah i bas runggunta, lit deba enggo, lit deba lang, dat-dat je. Tapi enda penting silitken guna mengkoordinir setiap pelaksanaan ibadah. Gelah ratur kerinana. Gelah ula nari lit je, je mbenaken ingen je denga kita kidaram, je denga ka kita ise si mbabas e ergimbur bage, ula nari bage. Silitkenlah tim ibadah enda, gelahna kita ula meros, sipersiapkan dengan baik, gelah tuhu-tuhu kita kerina aron si mpersiapken ras ndahiken dahin enda, sada penggejapenta, ula bagi ranting gara, e si ndahikensa e lalap la ia je enggo ratuk kerinana, ula min bage, aron ningen e sada tim kita mpesikap dahin Tuhan e gelah sikap pelaksanaenna. Bage pe adi enggo imaksimalken, adi langa sikuhi, payo kal, karena ini penting untuk kita lakukan. Mari sipersiapkan yang terbaik kepada Tuhan. Sada aron kita kal kerina, sumbangkan pikiran, tenaga, dan waktu apa yang bisa kita lakukan. Kita berikan yang terbaik untuk Tuhan. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur i bas kekelengenndu sialoken kami, Tuhan. Banci denga kami ndungi ras ngikuti kegiatan perpulungen jabu-jabu kami, enda kerina palasna kekelengenndu ras perkuah atendu si nemani kami. Bujur Bapa, i bas kerina kesempaten si iberekenndu man kami, i bas Kristus kami tetap erkiniteken ras erpengarapen man bandu. Amin.